құдалар мен бір партия. Негіз жекпе-жек өткізіп, оның 36-сында нокаутпен жеңген. Талай негірдің аузын артына қаратқан Трипл Джи Геннадий Головкин. Ешкім танымайды ғой, жолда ешкім чапала бармайды сіздерге. Тоқтап жүрген адам сенімді ала ғой, дұғын жетседі кім көп шаш шылады сол баланың атымай ойнамайдым, әзінде ойнамайдым. Сен бірақ тоқтауының үшін бұл ең десе қарғылаш емес, ол мен мамам бір сұрап сөйлеймін, ойнамайдым. Өзің ойлаған бір подарыңды алда қалғанын қайтарып берші маған. Мына список бойынша баршасы бітті. Сөздің жалпы қазақ қамшы түйгенде түбі мықты болсын деп қорғасын құйған. Барша тілектің түбін мықтап сіздерге қорғасындай соңғы сөзді бергім келіп тұр. Той ұнады ма негіз сіздерге? Өте ұнады. Той ұнады ма? Ұнады ма? Бүгінгі тойларыңызда бастан аяқ асабаның қызметін атқарып берген Мәди деген красавчик қыздар.